Danse, danse. Eins og hamar ótt á steðja upp á þaki regnið bylur en í þínu þæga tári þar er gleði byrta ylur. Hér kveðjum við hinstu kveðjum mikilhæfa konu. Mikilhæfa konu í þessu bæjarfélagi. Mikilhæfa konu sem var stoð og stytta eiginmann síns í blíðu og stríðu. Studdan á sem þögla hátt meðan að hans naut við. Víst hefur verið kveðina þinni sár harmur þegar hann lauk sinni jarðvist. En hún bar harm sinni í hljóði. Og það sýnir ef til vill best mikilhæfni þessara konu að hún kaus að leggja fram krafta sína til stuðnings þeim sem miður meiga sín í þessu bæjar félagi. Langan aldur rak hún matsölu þar sem hún seldi vægu verði og stundum ókeypis þeim mönnum sem á einhvern hátt hafa farið halloka í lífsbaráttunni. Lömuðum og fötluðum, fátækum og einmana. Allir þeir sem á einhvern hátt gengu ekki heilir til skógar áttu hjá henni vísa vist og ég veit þeir kveðja hana nú með sárum söknuði. Sólin kemur upp í austri en í vestri sest hún niður í dalnum þar sem ég opnaði augun í árdaga ríkir kyrrð og friður. Mér er óglatt. Það er flugið. Þarfst ekki pillur? Jú, mér er samt óglatt. Röppin guð í glasi á skeipu greiðir fró í stríði hörðu. Þannig fæ ég reið af árin þar til loks ég sef í öll. Hvað er þetta? Þessi jarðaför. La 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 la.
Gjör svo vel, kom til bæn. Emma hefur brugðið sér burt. Átti hún ekki vona okkur? Átti hún ekki vona okkur? Hún skilað sér. Ég er óstjórn. Þetta er svo ólíkt er. Maður velur sér ekki sjálfur bensku heimili. Þú sagði mér aldrei að vera alveg bara pensjónati. Þetta var ekki pensjónat. En eftir að pappi dó, þá mamma taka eitthvað til brags. Hvað var hann að grá? Gráni félags í gata. Allar þessar pífur og blúndur og pluss. Ég elska pífur, blúndur og pluss. Elskaru pífur, blúndur og pluss? Já. Þú er aldrei minnst á það? Kannski ýmist eitt sem ég aldrei minnst á. Da, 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 da. Gæti ég fengið klippingu? Gjör svo vel, ekki taka þérna frammi? Varst þú að byggja klippingu? Gjörðu svo vel, það setjast í vaskinn. Sérðu hvað hann hnipra sig saman? Hann er vankaður eftir flugferðina. Umhverfisbreytingin. Æ, setur hann með kvíða og roll. Og veist hvað litli fuglar geta verið viðkvæmir? Má ekki fá nýjan fugl. Og ég? Ef ég veslast um? Svana. Nýja konu? Svana. Mér langar til að gráta. Sestu það í þeim að stóla grátu. Mamma satt alltaf í þessum stóla grét. Ég er að fara í bad. Allar sem myndir, hvaða fólk er þetta? Ættingja mínir. Þú segir mér aldrei áttir ætting. Það er skipt engu máli. Hangandi allir hann bólveik, innræmaður. Þeir starra á mig. Iss. Prinsessa. Svona. Ó, en hvað þú ert sæt núna. Með eitthvað sérstætt í huga, drengja koll. Tilkæja. Blessuð. Ætlar þá að skila til hans að Rósa við hringt? Nei. Hvað varst að hringja? Æ, mér datt í huga hvað hvort kemur svo. Þetta kemur svo, já. Æ, er allt svo dautt hérna. Kemur ekki óvart þó að sínum væri dauður líka. Hvað er þetta?
Og allir þetta sé ekki tára kirtlandur úr henni mömmu. Æ, vertu nú góður. Æ, þú farir ekki að taka úr töskunum. Það er ekki búið að vísa okkur á herbyggið og ég bara búin að sita hérna og bíða og bíða og bíða með að þú fer í bað. Hvar í ósköpunum er hún? Já, hún lítur að það koma. Hvað ertu með? Þetta sem ég var að spyrja hann á hann. Hvar fannst þetta? Já, láða hana. Hvað er þetta? Það breytist allt þegar kynnist ömmu systur. Hún er svo lifandi, skelfing, léttlynd og kát og fjörið bókstaflega geislar út frá henni. Það hænast allir að henni. Jafnvel dýrin. Er það ekki gjökk? Ná, hún er alltaf að peppa líka upp. Sífælt maður spauk sér þar. Þú veist, ég hef ekki kynni gáður. Nú og svo að allir. Kostgangarannir, heimilisvinnir, allt eindum í kallmenn. Hún voru eina konan. Þetta ekki að fara illa um þig. Ég er hætt við kallmenn. Nema þig, stundum. Emma systir að þú kvemmaður. Það ætti að fara vel á með ykkur. Þið ætti ekki að baða ykkur upp úr sameilugum áhúmálum og jafnvel nutta hvor aðra. Nei, eins og ég sagði að þá er ég halveg handvis það að þá ættir að fara vel á með ykkur. Hún er þó kvemmaður. Eða minn skosti varða. Er þetta hún? Ég. Og Emma systir. Og mamma. Þið? Þetta eru tvær stelpur. Já. Ljósa lokkanir á herðar og í bleikum kjól, pífum og blund. Þessi litla sæta stelpa segir að sér þú. Þessi litla sæta stelpa er ég og engin annar. Pabbi var alltaf fjarverandi fullur eða þá einhver staðar að vinna. Og já, ég gruði vinni. Mamma vildi bara eiga litla sæta stelpur sem að varu þægar, brúðar og stiltar heima hjá sér. Pabbi þeim lítið þó að hafa komið heimstundum, hvað sagði hann? Hann var alveg óður. Skipaði mamma refsa mér. Sjálfur sagðist hann að viðbjóða því að koma við mig. Hann sagði mamma var að gjöra svo vel og leggja mig á hnésir og raskilla mig á honum á sjóhandi. Ferlegt? Já, í fyrstu en... En svo fór mér bara að þykja það. Þykja það hvað? Þeir eru komin eiginlega börnin yndislega. Þetta er engla rósiðin, yndis blómi. Sængöldu perla. Fögur eins og foldin og ilmar eins og rey. Reyn og tær. Þetta er velkomin. Anímóna baldursbrá, sólargislunarsblóðinu. En gegnum hana sem að veröldina í bjartara ljósi. Enda situr lífsgleðin hér í fyrirrúmi. Og við rétt mistið að jarðaförinni. Er hún búin? Já, tókst ekki eftir líkvöldinu sem okkur frá hjá. Öllu þessum glæsilegu fulltrúum kaltinsins. Það voru kostgangararnir á blómun og svantaflúknum. Söngunum var alveg afbráð og ræðan bara góð. Já, bara rættum að tilfinningarna bæri mig ofurlið. Ó, ég þekki tilfinninga þínar, Emma. En við bara komumst ekki fyrr. Leita andugu kaffi. Það er að fara vel ykkur þér. Það er þetta ekki tengin með plastmat í flugvélinni. Þetta var jarna fyrir nú lést sem hún særa hann ekki. Kannski, ég sé það. Já, þú sagði nú erum við að vera við hann á. Halló. Svo segir við ekki komist fyrr. Spýt. Halló. Svo segir við Emma við ekki komist fyrr. Halló. Það er engin í sjónum. Kostgangara herberginur uppi þar sem ég bý. En ég bjóstu að þú vildi verið í gamla herberginu þínu.
dúkkurnar á sínum stað og kjólarnir þeirra líka. Er þetta fýtt herbyggi, Lárus? Já. Eldavélin og pottarnir á pönnurnar. Gamla fiðlæðin hangir að lenna á veggnum. Ég Lárus hefur auðvitað sagt er að hann ætlaði að vera fiðljósnillingur. Nei, það. Mamma sagði sérstakt yndað við að stilla litlu dúkkunni sinni. Ha? Spilaði Lárus? Hún kallaði hann alltaf litlu dúkkuna sína. Og þegar gestir komu, þá fekk hún hann til að... Þá fekk hún hann til að spila og dansa. Eyminga Lárus. Eyminga Lárus. Engin furða þó þú fengir óbeitt á fiðluleik. Og snerið þér að ljósmynda vélni. Hún er þó þögul. Ég vona bara að fara í verið ykkur. Emma. Emma. Hendur þú eigin okkur tissu handa mér? Emma mín. Þessi við gáttum ekki verið gil. Þú veist það. Og hvenær verður svo þessi jarðaför? Svo segir allt í nú elskir pífur og blútur og plus. Og hvað verður um Jack? Lífur henni dag? Hvað er hann veist og stup komin allir þessi leið yfir hafið? Hvað nýja stup? Já, takk. Sérðu hvað kona mér fann? Ó, eins og ég var búin að leita að þessu. Lítið af að sofna útfræði í stólnum. Nú þurfir reyna að passa betur upp á svona hluti. Rós er viðkvæm sál. Ó, elsku lilla sæta rósinas. En svona viðkvæm. Æ, þú veist hvað ég get verið hirðulegs og sund. Ég var búin að leita þessu út allt. En nú ætti mér að vera óvægt að kasta því á eldin. Hvað við? Þú veist hvað ég á við. Nei. Ég er búin að bíða lengi. Mér munur ekkert að bíða smástum fyrir viðbúin. Ertu viðbúin langri bíð? Ég er viðbúin öllu. Alls konar próf og reyndu öll með öðul, en allt kom fyrir ekki, hún bara veslaðist upp með svo bláma á hausti og svo drukna hún í bakarinn. Var hann ekki krufin?
Þú veist mikil sátt að kona í bæjarfélaginu svo mamma, þær eru ekki grunnar. Gætur hugsaðar einhverju læknastúdentar þær að... Líktir ekki vel á ömmu? Hún voru svolega geislar að lýstrátti. Hún vil taka alveg sérstök ástfóstu við þig. Já. Hún mátti ekki halda þessi lífsgleðina sé eintóm kvenleg grunnhyggni. Hún er vissi leiti mæðu manneskja. Fór nefnilega í akademíinu í Vín einu sinni. Og svo hætt hún þar, þótt henni væri spáð því að verða henni allra fremsta söngkona í Evrópu. Nú, þetta gerir hún allt saman vegna mamma. Mamma, bara alltaf veik. Hún útvarar sér þessi veikinn sín til þess að binda það. Þeitt sem ég skil ekki. Hvers vegna? Hvers vegna hvað? Ég vil ekki segja það. Hvað hún vilt ekki segja? Hvers vegna er hún með skegg? Er hún með skegg? Hefur ekki tekið eftir því? Ég legg ekki vana mín að taka eftir því sem að eru svona smáatriði farið fólks. Annað mál væri kannski hún byrtist með alskegg. Meina hún hafi ekki alltaf verið með skegg? Jú, spurt hann að því að morgun. Láttu það nú vera. Nú? Já, þú systir þín. Já, hún hvað, eins og það sé eitthvað enga mál manna, hvort að mér skeggið ekki. Eins og þú vilt, eins og þú vilt, þú veist að best sjálf. Ég? Já. Hugsaðir það ef þér fari nú allt í inn og vaxa skegg. Lítur geta sjálfgjart í grein fyrir því hvort þið kæriðu það að almenningu færi að tala þá staðreyndi eða bara stein þegðu þá og létið svo ekkert væri að þú væri með skegg. Allt í inn og fara að vaxa á mér skegg. Æ, ég sagði nú bara svona. Maður veit aldrei hvaða örlög býða manns. Maður veit aldrei hvað. Framtíðin mér í skautisju. Hvað sem maður er með skegg, eða ekki skegg. Góða nótt. Næ, ég svæla hver maður úr mér. Bara vel á nýju dúkkuna þeina. Takk að fyrir. Hún er alveg engla kroppi svo æðislega kvenleg. Kóróna kvenneilisins. Já, má kannski segja það. Ég meina ekki, ég er ekkert að grínast. Þessar yndi mjúkur hreyfingar. Það er bara eins og hún kom ekki við gólfið og þessi dátisaugur svo fulla kvenlegu dul. Takk að fyrir. Og það er bara eitt sem ég skil ekki og stingur um stúfið hennar fullkona kvenlega yndistokka. Og hennar sér mér andi líkama. Og hvað er það? Og hefur ekki tekið eftir því hvað hún er loðin undir höndunum. Loðin undir höndunum? Mm-hmm. Hvað fannst hana? Ókunnri strönd. Ókunnri strönd? Ég var alveg með gangi, fjarallum mannavegðunum. Mm-hmm. Sendat á strendur og glettat á víkur. Bara ég og myndavílinn. Og þá allt í henni byrtist hún. Nakin á ströndinni. Með lokuð augun. Og andlítið móti sól.
ég stóðst ekki fristinguna og smelta. Ó, en Róm. Seinna að ég gerum hana bók. Það er heim um baksinn. Það fara á alla þessa staði sem allir þekkja. Og hafa hana dansa hlýmist í borðundar bækurni. Fyrirgeðu, ég ekki að gera þér þessu. Ímynd hreinleika. Þess að tæra hreinleika sem ég fór alltaf á misfi. Það er það eina sanna tón sem ég verið til þeirra nýli. Ó. Alinn. Á ströndinni, í fjörunni. Nakin. Getur ekki sagt mér einhverja fréttir? Eitthvað hljótið að geta sagt. Ég... Þú... Veit ekki á hverju að byrja. Og byrjaði bara á einhverju. Svo feimin? Þú veist ekki vera feimin við mig. Getur trúa mér fyrir öllu. Þú veist að við Lárus erum tengd svo sterkum böndum allt frá fyrstu tíð. Hvernig þá? Ég útskýrði það fyrir þér seinna. Þið þegar eftir að vera hérna svo lengi en þá að... Það er nógu tími til þess. Lárus hefur verið að tala um að setjast þér nað. Setjast þér nað? Drottinn minn dýri hvað ég var orðinlegði, hún láði þarna allan daginn, bóstarlega svoleiðis, hún hreyfði sig ekki úr rúminn. Ég mátti hlaup upp á niður, stigann allan heila daginn, það var alveg að gera út af mig. Og hvar er leiði? Hún hvílur hérna hjá pappa. Da de da de da ri da da ri da rei da rei da rei da rei Lifandi skelfing var ég feginn þegar hún fékk hvíldina. Þá hann á meiri lausnum. Þrefst hana? Hægt og rólega, smá skammt á dag. Hún var ekki vena fúlsaði meðlum, hvað svo þau hétu. Blessa sér minningarnar. Og framtakseminni þér. Þú vissir á hvaða strengið og áttir að leika. Ég var glöð í hjarta og mér hryllti við hugmyndinni. En ég vissi það að þú gast ekki án mín verið. Hva? Eins og ég get ekki án þín verið. Eru þar að þið pindir skýrar? Við erum frjáls. Ég þetta skilur ekki við litlu sætu rósina þína, eins mikill heiðismaður og þú. En M er búin að finna lausn á vandanum og miklu betri lausn en þú ámálgaðir í bréfinu. Bréfinu? Hún bara fer og kemur ekki eftir. Hún lifir af. Hvað meina þau? Æjæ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 j
neitt að þér. Og lést stóru systir taka allt á sig. Hvaða bréfi mínu, spurði ég bara? Í síðasta bréfi þínu. Það sem þú talaður um að þetta vera eina lausnin. Og þú vissir ég myndi skilja það. Og mikið lifandi skelfingu er í fegin þegar hún dó. Við erum frjáls. Við erum frjáls. Ó, við erum frjáls, skilur það. Var þið sama þó að hérna þú leið mér að sjá þetta bréf? Þú bræðst mig fremst allra orðað brenna brjón. Og þú brendir það? Já, ég brendi því. Nei, ég brendi því sko ekki. Nó. Nei. Hvað það er í snyrtiskúfinni minni. Já, það var þið sama þó að leið mér að sjá það? Já, já. Við skulum skoða það saman í kvöld. Það bara það? Já. Ég bara man ekkert eftir þessum bréfum. Ég lét herbyggjastjóninn hafa það. Ertu búin að fá það? Á, fín. Já. En velt þú bara sjálfur stund á stað. Já, nei, ég sé það mitt. Klukkan fjögur. Já. Kostgangarnir hafa tekið hann aðrið sér. Og þeir sem höfðu vita á. Hver var í símanum? Það var hringt. Og? Spurtu þig? Nú. Ég man ekki til þess að ég þekkti nokkuð mann hérna í bænum. Hvað það verið? Ég sagði að væri úti og hann kynnti sig ekkert, hann sagðist alltaf að hringja seinna. Æ, nú þá lítur hann að gera það. Já, og nú lenda allir þessir reflar á elli heimilinu og hvað það nú heitir alltaf hann.
Já, bærin tekur við þeim. Sáðu nokkuð ára hún dó? Ekkert, hún bað mig bara að hagraða kottanum. En hún vil ég bara fá að sjá þessi bréf. Hvernig enn að hugsa þau? Ef ég skrifa þau þá vil ég fá að sjá þau. Þegar ég er ekkert nefnst þar. Brenndu þau? Nei, ég brenndu þau ekki þú basnum að brenna þau. Svo er það ekki svona fíldur, elskan. Ég er ekki fíldur. Víst, er þetta þannig svo grátt. En þar er ég því. Rósa. En við verðum að láta okkur litla rík, linda það sem til bar. Þú hvílir í brekkunni bak við húsið, bráðum finnst við þar. Gjörðu þið svo vel. Já, þakka þér fyrir. Við erum nú herrleg heitinn. Ekki bjóðu okkur upp á hákall. Jú, þakka þér hjálpanlega fyrir, það var ég vel þegið. Hefur þú nokt í hann smakað ákveld? Hann er nú ekki 10 ára en þetta er ágætis hákall. Skerðu þetta eitthvað einhverjum svona sérstökum reglum? Maður verður að skera hér utan á honum. Já. Gjörðu svo vel. Já, þakka þér fyrir. Gjörðu svo vel, þakka þér. Þetta er óhrættu þetta. Það er einstaklega góð þessi áhverju. Já, hann er góður. Gjörðu þið svo vel, hafið þið okkur hendur sem ég þarf að skreppa aðeins frá. Já, hann er fyrir þetta. Þér saman, Lárus. Hvað langar núna? Hæ? Já, það er fullt af fólki hérna. Takk til mig. Takk til mig. Þegar þeir eru til okkar. Ég er alveg sama. Hvað er þetta? Þó þið séum að með í ráðarstorki. Það var að segja að það væri fullt af fólki hérna allir kring. Komdu þú heim. En Emma er heima. Emma hvað? Skýt með Emmu. Komdu þá nýr á hótel. Þú trættur við stóra sýstir. Komdu nú á hótel og taktu mig þar. Gerðu þetta. Mér er alltaf langað þess og sæða Lárus. Lárus minn. Lárus minn. Kistu mömmu. Elskar mig ekki. Þú elskar mig ekki, nei. Nei, þú elskar mig ekki. Þú elskar mig ekki nefnir gegnum rétta linsu. Okay.
klukkan fjögur. Láttu hann ekki breyta tímanum og herbyggir svona. Það er sama. Ég treysti þér. Nei, þeir eru átt að treysta mér. Ég þekki mitt fólk. Jæja. Fór að skýra bílnum og ég skrapp upp á spítala. Já. Og hvað sagði læknirinn? Æ, ekki. Þessi læknir. Þegar mamma dó þá reyndur allt enn til einskis. En úr hverju dó hún? Og hún fór bara allt í henni að tærast upp eins og jurt sem hefur lifað nú. En hún var ekki orðin 70, hæ? Heimilislæknirinn botnaði ekki neitt í neina, enda hefur hann aldrei botnað neitt í neina. Svo bara gaf hún böndina. Viltu sjá herbergið hennar? Já, takk. Ætlar alltaf að fá með mötuneyti? Alls ekki. Bærin getur tekið þessum aumingjum þegar ég að hvergi heimanum á bænum. Þú sjálfsagt þreytandi þessi ferðarlega ljósmyndara. Ég finnst ég alltaf með það. Ég spyr hann oft hvort ég megi það. Og hvað segir hann? Ekkert. Hann byrði mig bara að pakka og pakka og ég pakka og pakka og pakka og svo bara hverfur hann og hann skrifa mér ekki eins og svona póstkort og svo birtist hann allt í einu og við höfum það ofsalega gott og lifum í ljúfum draumi. Svo skipir hún mér allir að pakka og ég pakka og... Nefnir maður í svörtu töskuna. Ég veit ekkert hvað er í henni. Ég hef aldrei séð hann í henni. Ég veit ekki eins og hvað hann geymir lykilinn. Kannski það séu ljósmynd á öllu. Nei. Þið njóti lífsins, það er allt á sinn. Ég vona bara að verður hamingjur sem hérna. Þetta er auðvitað að gera ólíkt því sem þú átt að venjast. Allir með nefið honni í hversmannskoppi til að hafa eitthvað til að tala um. En hér gerist aldrei neitt. Lárus segist að hafa fundið þú ókunnur strönd. Sagði hann það, já. Hann er alltaf að leita ókunnur ströndum. Hvað var það sem dróði af hún? Æ, má ekki hjálpa þér? Jú, þakkaði fyrir. Ég held að hann hefði lítinn áhuga á kvenfólki og svo leiðis. Nei, ég hef engar á að gera því. Ég spurði bara því hann er bróður minn og mig langa til að kynnast þér. Að segja það? Það er alúðin og nærgætnin. En þó hann sé svona alúlegur, þá er hann undarlega fjarrænn eins og að búa yfir eitthvað óttalegu leyndamáli sem hann geti ekki trúa mig fyrir. Og vill ekki gefa hlutdeild í? Nei, stundum er hann alveg komin að því að segja mér það. En svo hættir hann við á síðustu stundu. Getur það ekki hann eitthvað hrættur? Mig er oft langað að vita hver hann er í raun og veru. Og þú er ekki komist að því? Nei.
En þær og þegar hún sefur við síðun og ég þá þegar ég góður og væg. Góðan daginn. La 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 la. Sólin kemur upp í austri, en í vestri sest hún niður. Í dalnum þar sem ég opnaði augun í árdaga ríkir kyn og friður. Ég reyndum að gjöks ég eitthvað veikur, segir hvað hann hýbra sér saman. Kannski að gefa hún ekki bara anemónuðu frá í volgu vatni. Má ekki kalla á dýralækni? Þið er alveg út að treysta nefnum systur. Já, ég veit ég að... Ég sagði að þið er alveg út að treysta nefnum systur. Ég veit það er ekki þetta óttast, ég ætla að ég fer bara með hann upp. Já, barnið mitt farið bara upp með hann. Ó, Rós er að fara upp með litla páfagaukinn sinn. Litla setja Rós er að fara upp með páfagaukinn sinn. Já, ég sé hún er eitthvað að bjástra við páfagaukinn sinn. Á ég ekki að hjálpa upp með litla setja páfagaukinn þinn? Nei, alls ekki. Elsku Lárus minn, heldur að Rós ég ein færi litla páfagaukinn sinn að sjá um hann? Æ, hún var bara hrædd ef hann myndi ekki þrífast hérna. Vá,
Nú varst ekki eitthvað að tala um það og verið hrættum að myndi vexlast upp. Litla sæta rósin óttast páfagaukinn sinn. En með góðri umhyggju verðar allra fugla elstir. Ég er ekki trætt páfagaukinn minn. Nei, litla rósin er ekki trætt páfagaukinn sinn. Ég skal passa páfagaukinn sinn. Þú, ég kom með eitt kaffi. Nei, ég skal segja kaffi. Augnablik. Hvernig ósköpun fór staði að þefa mig uppi? Þú veist hvað ég þefi í Stalín? París, Róm. Það er alveg svo oft þú sem leita mig uppi. Þú ætlaðu ekki að segja mér að við fundið annað. Eða aðra. Eða annað. Ég vissi alltaf að þú neitt undan mér að hvað það hef ég ekki alltaf gert. Allt sem þú beðið mér um. Hvað verður myndina þínar ef ég væri ekki á þeim? Það er ekki það. Systir minn býr hérna í bænum. Svo það er hún. Einhvern tíma einhver viðkvæði stund í lífu okkar, einhver lilli kósi hótel herbyggi. Vá, ég man það ekki. Einhvern tíma hann yfir flösku af vínun okkar, einhver stað, lokið okkur að einhver kósi hótel herbyggi á Madrid. Það sagði mér frá hann sýstu þenni. Já, en þá var hann að vera búin að drekka meir en góð og ekki. Þess vegna. En ég man samt að ég var sjálf. Sjáðu hvað ég kom með. Ég hefur kannski einhvern snefra mannlegum tilfinningum, ég neita því ekki. Nei, takk. Ég huggaði sjálf á mig með því sem þú bætti við. Nú, hvað var það? Þú veist að þeir, meðan mann er á lífi, þarfti neins að hugsa til þess. Ná, kannski ég hefði sagt það. Og hvað hefur breyst? Mamma dáin. Mamma dáin? Og það breytir öllu? Ég eru sem að setjast hérna þar. Ljómandi fallur upp að þér. Já. Já, og systinn sjálfst enn í blómalýsins. Viltu gera mig greiða? Þau nokkuð tíma neitaði um greiða? Þú komaði hérna og bænum í slóttu og mögulega getur róa hönnum mið. Reina að finna þeir vinnu einhvers staðar annars staðar við ljósmyndun eða sem fyrir sætti áfram. Og ef vantar peninga þá var ég... En vísi vantar mikið peninga, ég tek alltaf samt við. Sérstaklega til að gera einhverjum greiða. Þú ert ekki penna undan mér að það? Nei, þetta mér. Nú, þá er ég skrifað tekinn setna. Skál. Elskan mín. Bara núna, í síðasta sinn. Svein koma. Og ætlar að þola þetta ekki? Og veistu sjálfsagt það er í svörtu töskunni og til hversi þessi ferðalagans eru. Hei. Eða voru. Ég veit ekki hvað þú ætlar að láta hann lítilækkaði mikið á hann við lætur þau segjast. Það er alveg orðið makar að skeita ekki bara að koma þær eftir. La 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 la
Sama hérna fyrir ljósmyndir. Engi sem ég þekki. Nei, áraðanlega ekki. Enda þekki ekki þessu kunningi þínu. Finnst þér ekki svolítið skrítið? Hvað er Emma? Hún fór í bað. Já. Hún er búin að vera svolítið lengi. Sem gerði sjálfur í sér. Nú var alltaf í nefnum gegn. Ræninga lillum gegn. Flug 25 er tilbúið til brottarar til Reykjavíkur. Farþegar eru beðnir að athuga að hátta er á flugunastæðinu. Fyrir svolga gangi um borð, góða ferð. Ætlar þú að ganga á farmiðan? Við eigum bóka hérna. Já. Það er hérna Lárus Haraldsson. Rós? Og Rós Gísladóttir, já, takk. Kona er hérna,
sem módel eða jafnvel sem ljósmyndari. Og ef það vantar peninga, þá er það. Lísa vantar mikið peninga, ég tek samt alltaf við sérstaklega ef ég get gert einhverjum greiða. Skál, elskan mín. Bara núna, í síðasta sinn. Þeir farþegar til Reykjavíkur sem ekki hafa afhent farseðla sína í afgreiðslu og fengið brottfararspjöld eru beðnir að gera það nú þegar. Já. Máttu að tala við mig aðeins? Við erum að fá mér það. Máttu að tala við mig aðeins? Það er að. Ég var að fá mér. Síðasta útkall til Reykjavíkur farþegar gangið um borð. Við getum mistað félinn. Svo það er hún. Einhvern tíma einhverju viðkvæmustu. Ég endur tek síðasta útkall til Reykjavíkur. Svo þú gerðir út af í gjald? Ég þótti það verst. Bréfin? Ég hafði ekkert annað að gera. Meðan þú varst að byrta. Seta? Ég vissi allt set. Ferðarlegin ykkar. Svo ertu þetta sko. Og emni, kláraðiru með köldu blóði. Ekki með köldu blóði, Lárus. Megin höndum. Að ég elska þig. Ég elska þig, Lárus. Nú ertu frjáls. Nú ertu frjáls. Nú eru bara við tvö. Bara við tvö ein og barnið okkar. Barn. Hvað barn? Barnið. Barnið þitt. Barnið okkar. Bindur okkur saman að eilífi. Barnið. Barnið sem ég myndi í mér, Lárus. Við erum frjáls, við erum frjáls, við erum að fara, við erum að fara. Ekki loka mig inni, ekki loka mig inni, ekki loka mig inni, ekki loka mig inni. Einfóð, hamar og þá steðja upp á þaki, regnin, bylur en í þínu þæða tári þar er gleði byrta ylum á þínum góðu unað töfrum and mín sálóð kraftur nærist þér ég æmun fjö og fögum forna meðan að hjartað rærist svefn guð í glasi á skeintu greiðir fró í stríði hörðu þannig fæ ég þreið af árin þar til loks ég sef í jörðu la la la